Detpi adang along Digital India akai ahut detpi adang along kenam keret apor ahut tangka maha kachepajir setame digital mate online pensi kachepi kachepajir akai si nangleroklo. Lapuson apor ahut kapaphi hup Chinthong constituency along setame kapachingthurdunji aphan EM Prodip Rongpi ahin pen bor-i ponbomsi kachingthur ahin paprangdunbomlo. Aphrang pen jongsi langdamlo pulote non abangke EM Prodip Rongpi kabor-i pon ajok rong rup kapaklarji aphan pura rihing ame avarsai kapale pen danglok rong atok ano tovar pale ponlo. EM Prodip Rongpi kabor-i pon ajok sorkar pen tovar kapale dam un-e adim aklong along setame alangli methang jongjong atangka chepadamsi tovar kaselam pen danglok heme jangre aphan old age pension akejoi pen chotun chodang a-gas akejoi pen kipi PMAY-G ahemso setame rat along an pale damlo. Lasi alanglitum keklem kedam aphuthak ilitum Chinthong constituency along an pale damra langdamlonang. Kardom, aphrangsi neli Karbi Anglong Live aphan kurvangthu pajir-iklo. Alanglitum kachepaduk dak Chinthong homosti, mate MAC homosti an, itum Karbi Anglong lapen Meghalaya, Assam lapen Meghalaya border area alangtum nangkahumri thek apot, alangtum aphan neli puthot ako kurvangthu pajir. La-anlo dak, la non alanglitum kepaklang pon abang mate alanglitum ketheklong, la pute development ke ilitum kachinghon nai CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum kachinghon nai Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum a-blessing ba alanglitum ilitum Chinthong homosti aphan kanghon ajoine si ilitum la-an kachingthur avarsai anat paprang thulo. Lasi la kadokave akam along ba kachingthur avarsai along dak neli inutvet lapu le, neli inutvet lake klem un akam kali. Ladak pikhek ko kija atum Mondol, Chinthong Mondol pen chenglok, lasonsi Yuva Morcha, Mahila Morcha, lapen song a-leader atum, lapen rat atum nangthurdun pak pen keklem ajoine si ilitum lapu-an Chinthong havar ta chingthurdun thek. Lasi kevang kelang ani ta tame ilitum jongsi ning isivet kengkam isivet pen dolo nipungte, ilitum Chinthong havar ta kapaphi hup ahavar ta ilitum bang bang ahavar ason, bang bang homosti ason ilitum ta paprangdun nangji. Athe non asorkar, tamane BJP asorkar, ilitum kachinghon, ilitum adet Prime Minister Narendra Modi pen mata amang masi lapen ilitum rong rup pachingthur nangji. Rong rup pu pute kapaphi hup ahavar pachingthur thek nangji pu alangli amang kemang do. Lasi non dak ilitum along non electricity punon nanglebomlo. Lang kejun alang setame nanglebomlo. Tovar setame nangchunbomlo. Thik son thak si akaprek kaprek a-development ta nanglebom. Lasi dak 2024 angbong 2024 aningkan angbong alangli kamatha do, ba alangli amang kemang do, itum rong rup anta chingthur-et nangji. Lasi alangli labangso avarsai along ilitum ta kadokave neli Karbi Anglong arat mate ilitum Chinthong arat aphan ke choningri kangtung, choningri kangtung lapen ilitum BJP asorkar, tamane ruling sorkar along ilitum dodun thipsi la-an sose ilitum aphan achari pon, mate ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ajakong pidun nangji, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan jakong harang la-an sose ilitum pidun nangji. Kejut kadokave Chinthong arat aphan neli kachoningri ba kero kipi lahenlo je ilitum ning isi kengkam isivet kedamtang ason thakthak si non kevangji MAC kilik ahut punon ilitum ning isivet pen dora ilitum BJP a-candidate, non ta BJP pen nangchetoi kachetoidun akorte punon ingir punon ilitum pahai vek nangji. Lasi ning aklong pen neli kadokave Chinthong arat aphan chorosi neli lamthe lamsi ingtanglo. Kardom. Pini Nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Chinthong constituency keparlo pon jasemet ladak Omlangpher ahavar si dolo. Ladak Omlangpher ahavar along ladak ansose dak Nepali community, Khasia community lapen Karbi community atum aphan ansose riso ejang atum aphan kepathu ahin kepaphrang dunji aphan ladak ahavar aphan sitame stadium kimrang ponlo. Labangso stadium inglong la nihang nijang kadokave anatthu inglong saidelo. Laso angbong si labangso kepathu aklam dolo, laso aklam along si ladak aphan sitame dak local MAC mate EM Pradip Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council alangli kachepaduk pon ahin pensi ladak alangli ningkan pho angbong labangso stadium kimrang ponlo. Lasi ladak donor atum ta dolo lapen ladak amekar atum dolo, alanglitum pen ithi thini alam arju pon nang. আপুনি ইয়াৰ বিষয়ে ক'ব। হ'ব, নধৰিলে হ'ব। हाम्रो, यो के अरे, कार्बी आङ्लोङ एमडिसी हाम्रो एम प्रदीप सरले आज तिन जाति नेपाली, कार्बी, खसिया, तिन जाति मिलाएर राख्नुभएको छ। त्यसो भएकाले बहुत राम्रो, यो स्टेडियम पनि बनाउनु भयो। धन्यवाद छ, कार्बी आङ्लोङ उज्यालो बनाउनु भयो। बहुत उज्यालो बनाउनु भयो। बहुत उज्यालो बनाउनु भयो। धन्यवाद दिँदैछु म पनि। छोरो, मैले प्रदीप रङ्गीले बाबु भन्नुहुन्छ, प्रदीप रङ्गी पनि छोरो हो। Nangli, phangsu sang, nangli pen le ilitum labangso Umlangpher aputhak, la stadium aputhak nangli thanun. Acha, lasi ahoklo, pini nanglitum Karbi Anglong Live pen kevang ni nanglitum aphan nangchoro, lasi pini ladak nelitum Umlapher havar. Umlangpher mane Umlapher puji dak ke. Lasi Umlapher havar abangke ahoklo penang an aphrang ahut la Pradip Rongpi nangdokor ke aphrang abangke ladak penang an keduk kesung. Do, do. Do. Bon voiphit pusitame pini alangli la Chinthong havar MAC nangcheraidet mate nangdokok pen ke isi akejoi pusi nelitum alangliphan choroji. Alanglitum, alangli keklem kedang Karbi, Nepali lahai chipupe pin pen alangli nangpangrum thek pen alangliphan namaskar choropik. Lason thakthaksi ladak Umlapher along lasonsi Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana labangso kadokave pen kilometer 26 labangso scheme sitame kedeng pon patanglo. Aphrang ke labangso tovar ke inghan langbung saide sitame non abangke labangso PMGSY scheme pen ladak local MAC Pradip Rongpi mate EM Pradip Rongpi alangli kabor-i pon ajoksi labangso ahavar penang an kachingthur amu asonsi thek pon longlo. Non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap labangke Rongnogor pusi pulo. Labangso Rongnogor PS aphan, labangso havar aphan, labangso arong arat atum aphan aphrang ke langbung langter saide sitame non abangke PWD pen poka kik si semar pilo. Labangke dak local MAC Pradip Rongpi EM alangli kabor-i pon lapen neli aphi karjap abangke lalo labangso Kumba labangso Arnam Kardom Kardi amondir lo. Labang sitame boundary wall pen chenglo. Penang an labangso Kardom Kardi asai hem kim ponlo. বিশেষকৈ ক'বলৈ গ'লে আমাৰ যিখিনি আমাৰ গাঁৱৰ অঞ্চলীয়া, আমাৰ বিশেষকৈ পিছপৰা গাঁও হয়। হয়। এই যিটো আমাৰ চিনথং কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো। হয়। আৰু মেঘালয় এটেচ থকা গাঁও হয়। হয়। আৰু এনেকুৱা জেগাত আমাৰ ৰংপি ছাৰ অহাৰ পিছত আমি মানে ভালকৈ ডেভেলপমেণ্ট পাইছোঁ। তাৰপিছত এটা পিচফুল কমিউনিকেশ্যন মেঘালয় আৰু অসমৰ মাজত এটা অসমৰ যিটো মাজত। বৰ্ডাৰ ইছ্যুজ আছে, হয়। সেইটো ইমান ক্ৰিয়েশ্যন এতিয়া হোৱা নাই। হয়। আৰু ৰাস্তাৰ বিষয়টো আপুনি দেখিলে আৰু হয়। প্ৰত্যক্ষভাৱে আমাৰ এইটো হ'ল মেইন ৰোড নহয়, এইটো আমাৰ inter village road হয়। হয়। যিটো নেকি আমি আমাৰ ঘৰে ঘৰে চোতালে চোতালে আমি এইটো ৰাস্তা দি আমি সোমাব। হয়। পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে মই এইটো PHE বিভাগৰ ক্ষেত্ৰত মই ক'বলৈ গৈছোঁ। হয়। ইয়াৰ আগতেও মই সম্বন্ধত PHE বিভাগৰ ফালৰ পৰাই মানে মোক ইয়াত দায়িত্ব দিছিলে। হয়। তাৰমানে ইয়াৰ আগত যিটো ৰংপি ছাৰৰ দিনতে হয়। আমাৰ এই স্কিমটো আমাৰ PHE বিভাগৰ পৰা দিছিলে, হয়। সেইটো ছাকচেছ নহৈ পেলাই এতিয়া পুনৰবাৰ আকৌ JJM স্কিমত সোমাই হয়। দিলে। হয়। গতিকে আমাৰ ইয়াত এইটো পানী আমাৰ যিবিলাক ৰিম'ট এৰিয়াত য'ত পানী নাপায়, হয়। সেইটো এলেকাৰ কাৰণে সুবিধাৰ কাৰণে ৰংপি ছাৰে বেলেগ এটা স্কিম লৈ পেলাই এইটো কামটো দিছে। গতিকে সেইটো স্কিমৰ ফালেদি নিয়াৰ এবাউট 60 মানুহে এইটো লাভান্বিত হৈছে। House family আৰু। Non amat nelitum karjap abangke lalo, Umat pen Umlapher labangso kedam atovar, mate UKT labangso atovar pi alongsi dolo. Labangso atovar api aphrang ke thengpi adolongsi do, sitame non Pradip Rongpi EM mandate pen labangso RCC bridge tame kimrang pontanglo, ningkan isi dolo labangso a-bridge ketang. Lasi labangso bridge ketang pen ladak arat atum aning arong sose thekponlonglo, athema penang an aphrang ke kedam kevang penang an katora ason thekponlong. Se lasi ইয়াৰ বিষয়ে অকণমান ক'ব। ধন্যবাদ, কাৰ্বি আংলং লাইভ, আপোনালোকক ধন্যবাদ। আমি এইটো বিষয় লৈ ক'ম যে এই যে কংগ্ৰেছ দিনত যিটো দত্ত হৈছিলে, হয়। খৰচিং ইংতি যিটো ৰতন শ্বাহ বুলি আছিলে এজন কণ্ট্ৰেক্টৰে, তেখেতে বহুত বেয়া কৰি গৈছিলে। হয়। খৰচিং ইংতি মিনিষ্টাৰ আছিলে। হয়। কিন্তু তেখেত সময়ত এইটো বহুত বেয়া কৰি গৈছিলে। হয়। কিন্তু মাননীয় আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিম যিটো বিজেপি চৰকাৰ আহি গ'ল, হয়। তুলিৰাম, ডক্টৰ তুলিৰাম নেতৃত্বত, তাৰপিছতে আমাৰ local MAC Pradip ৰংপিয়ে, হয়। তাৰপিছত তেখেতে বহুত কষ্ট কৰি হয়, হয়, হয়। সেই ৰাস্তাৰ পৰা লৈ দলংটো আমাৰ নিৰ্মাণ কৰি দিছে। বহুত ৰাইজে বহুত খুচ। গতিকে আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং, প্ৰদীপ ৰংপি ছাৰক। Non nelitum karjap abangke, labangke Umat lo, labangso Umat ahithi along. Ansose so-arlo atum aphan sitame kulat kachepidun pen bepar beha ahin pachingthurji aphan ladak local MAC Pradip Rongpi alangli kabor-iponsi PHE lapen industry pensi labangso market shed ahem kimrang ponlo. মানে আমাৰ উমাত, আমাৰ EM sir Pradip Rongpi ছাৰে, হয়। তেখেতে দিয়া এইটো, দিয়াৰ পিছত আমি এইটো কাম কৰি আমি বৰ্তমান আমি চলি আছোঁ। यो उमात रङ्पी सरले दिएर यो दोकान खोल्यौँ हामीले। र रङ्पी सरलाई धेरै धेरै धन्यवाद छ। अच्छा, र यो अच्छा। रास्ता बनाइदिनु भयो राम्रो, आइभी बनाइदिँदै हुनुहुन्छ। अच्छा, अच्छा। Alangli Sarpuri Rongpi asim abot kavepin arong nihok ta ave. Rongkerset tame pilo, lapen ke community hall, kejun alang, lahai tame alangli klemlo, lapen ke kedam kevang avarsai tame tovar tame, ada tovar Umlapher pen Rongjangphong tame non alangli nangpilo. Lason athaksi dak Rongjangphong pen ha Longai Loboi tame kilometer sirkep abang ke PMGSY pen kepetangtang dolo. Lasi alangli kam klemkle pu abang ke puke chokche. Komatne arong ke lang raplo, komatne arong ke community hall raplo, komatne arong ke Rongkerset lang lo, longlo, lasi arong tin setame alangli kerap kapachetang si nelitum non theklonglo, lapen ke non ladak kachonghong atibin mate waiting shed pu setame ladak non ilitum la thekponlonglo, lahelo waiting shed lapu Patimuka pen vangpo ladak gari kachonghong avarsai akeme alangli nelitum aphan Pradip Rongpi si nangkeraplo, lapen la BU road, mane Birsingki Umsarang road, Umpanai Division si alang laso atovar ke laso andar si kapurilo, lasi non Umlapher pen Umchiken an ke PMGSY atovar pen petanglo. Lasi labangso kapetang apot setame nelitum kurvangthu pajir-iklo. Non ladak kilometer 5 Rongjangphong pen dak Umchiken setame non la NABARD pu pen labangso atovar nangkaselam non processing mate klemvoilo nelitum ketheklong. Rongpakso EM sir alangli Suri Rongpi ilitum aphan borphir niraplo, lasi labang ke nelitum ta rat pen ta nelitum ning samlo, lapen alangliphan choro parpiklo, lapen non ephrang ta alangliphan ta nelitum ta cherapdun bompo, alangliphan ta EM sir Suri Rongpi aphan ta nelitum la phir helo kesung nai apot la phir nangkerap thek mepiklo, choro parpiklo alangliphan ba nelitum Rongpakso Sena Arong asor. Nelitum kachinghon dak Chinthong local MAC akehai Pradip Rongpi non BJP asorkar along keja kemesen nangthek nelitum thekdun longsi non pini an ke nelitum labangso Chinthong angkangpi along sitame nelitum la non nelitum kedobom ke lake Kongripi ahavar lo, Murinto Kongripi arlong sarlang lapen ladak bat lok do. Pen an arong nelitum Chinthong angkangpi ke nelitum ladak henlo angbong pusi nelitum pudamlo. Lasi choro parpiklo. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang akeja sorkar along pen puthot nelitum dak Chinthong local MAC akehai Pradip Rongpi ne kejapon kemesen nangthek nelitum kedamtang aningkan ko-an pen neke nelitum labangso tovar ko-an ne kedo kedam kesung nelitum gari chelengle motor chelengle keso pen chenglok nelitum gari motor kachepon sitame kesung sitame non BJP asorkar nangkele pen nelitum aphan lapuson tovar keme nangkevan pithek ke nelitum Chinthong arat pen ta alangliphan local MAC hoi aphan sitame nelitum choro parpiklo. Kejun alang alangli nelitum akehai Pradip Rongpi, alang PHE department alang alangli cherapdun pen nelitum Chinthong angkang along sitame kejun alang sitame nelitum longponlo, JJM pen Longchor scheme angton sitame nelitum ladak Chinthong angkang sitame penang an arong along nelitum kejun alang sitame junponlonglo. La kachingki kachethan la phone la arjok sitame nelitum non amasa klembomlo. Lapen nelitum kelongpo basi chiningrilo, lasi kevangji apor sitame la-an sose nelitum labangso sorkar keme ajoine nelitum Chinthong angkang sitame la-an sose chingthurpo basi nelitum ningthe pen neli nanglitum aphan choro pajirsi neli lamthe sitame না, বাদ দিন না। यो कामको लागि भन्नु। यो काम राम्रो भयो, ভাল হৈছে। ইয়াত আমি পানী পাইছোঁ, ৰাস্তা পাইছোঁ। হয়। আৰু চব স্কুল, ৰংপি ছাৰ ভালে কাম কৰি আছে। হয়। আজিলৈকে আমি যি পাইছোঁ, ভালে পাইছোঁ। হয়। য'ত বেমাৰ হয় মানুহবিলাক, তাত তেওঁ সহায় কৰে। য'ৰ ঘৰ জ্বলে, তেওঁ সহায় কৰে। য'ৰ কিবা বিপদ আহি মৰি যায়, তেওঁ সহায় কৰি আছে। তেওঁ আজিলৈকে ৰংপি ছাৰ। এতিয়া আপোনাৰ Non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abangke labangso border alongsi dolo. Labangso border along, labangso bridge abangke, labangke Meghalaya State Government ahin pensi labangso kaselam ponlo labangso bridge ke, lapen labangso aroi ke neli camera paklang ponsi labangso aroi ke Omtengkong aroi lo, lahelo Omtengkong aroi lo, lahelo laso aroi si Assam State lapen Meghalaya State mane labangso border lo mate Karbi Anglong District pen ke pu Meghalaya lo. Lalo, labangso, lapu abangke Karbi Anglong lo, lapen ke, lapu abangke State of Meghalaya lo, lapu abangke Meghalaya State lo. Lapen lapu alanglitum ke ilitum nangvangji pulote lapu pensi alanglitum vanglo. Lapu abangke lapu Karbi Anglong Autonomous Council mate PWD department pensi labangso tovar selam bomlo. Hala pu-an abangke ladak Border Security Force atum dolo. Lapen hadak abangke ilitum Karbi Anglong entry gate sitame dolo, forest gate pen chenglok. Lasi ইয়াৰ বিষয়ে অকণমান আমি আপোনালোকৰ পৰা জানিব, আপুনি, kosonson lo ladak border alam nangthan tha. Border alam abangke non amat ke ingsamjin. Ingsamjin di. Thang akahuri homan ave. Lapen ke kedamtang ke huri homan dolo he. Seta non alom lam ke thangta ave. Ingsamjin si dolo. Ante la border along masi dak local MAC lo, Pradip Rongpi EM ka Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council alangli border along masi hem kechikim. Kopi kemathasi alangli ladak phere meme mate disputed land pulo, sensitive area pusi pulo. Ladak komantu tong charvo pone, mentu tong hem chiphri pone, mentu tong kap pone. Sami dak local MAC Pradip Rongpi abangke la-an alang aning chethengkheng pensi khei longri kechar ekomji aphansi ladak alang hem chikimlo. Mentu ningkan pensi labangso border along masi alangli hem chikimlo. Alangli dak kedo pen ke isi akeme. Mane Karbi Anglong border along inut idonbak Karbi ave. Dak dolo Nepali, Khasia. Lapen alangli mathathipsi ladak arat netum dak border amat amethang chikimdetsi je keraiji aphanlo, Karbi Anglong keraiji aphansi alangli chikimlo. Lapen nelitum ta cherapdunlo. Lapen dak a-Khasia, Nepali, Karbi ta isivet si klembomlo he. Oh, acha, acha. Lasi nelitum ning isivet mathasi alangli dak border are an hem chikimlo. Lapen non amat ta alangli thirthip, lapen ke kaphere ave jat ave. Mane laso itum ahavar keraiji aphan ke alangli pura aning do. Oh, acha. Tangte nelitum la Karbi Anglong Autonomous Council dak Chinthong homosti pen kethurdun Pradip Rongpi alangli border along masi labangso ahem kekim apotsi penang an monit atum dak aning kechethe lapuson dolo, athema dak border along masi madu Karbi ta lason hem kim abang pin sitame alangli phere pin pensi labangso border kecheraikomji aphan alangli dak hem sitame chikim ponlo se. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abangke Habang havar alongsi do. Labangso Habang havar along jasemet Socheng, Chinthong constituency keparlupon, jasemet border area lo. Labangso border area along lapu abangke forest asai kam atum lapu kedo kesang adim lo, lapu ke boundary, lapu boundary wall sitame non het jongsi ladak local MAC mate Pradip Rongpi alanglisi kaselam, alangsi kabor-ipon ajoinesi labangso boundary wall sitame selamponlo lapen lapu neli phi cameraman paklang morning tung labang lapu abangke inspection bungalow lo, ladak forest department pensi labangso inspection bungalow mate IB ladak establish ponlo. Ladak আমি ইয়াৰ পৰা আমি ইয়াৰ স্থায়ী বাসিন্দাসকলৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম যে বিশেষকৈ এই ইন্সপেকশ্যন বাংলোৰ বিষয়ে। আচ্ছা, আমাৰ এইটো হাবাং ফৰেষ্ট ৰেঞ্জ, হয়। এইটো উমজাগিনি, এইটো হাবাং বুলি কয়, হয়। ৰেঞ্জ অফিচৰ নামটো। হয়। ইয়াত দেখি আছে যে আপোনালোকে চাই আছে যে চব ফালে এইটো বাউণ্ডাৰী ৱাল হয়। ধুনীয়াকৈ বনাই দিছে, থকা মেলা কোৱাৰ্টাৰ, ষ্টাফ থকা কোৱাৰ্টাৰ বনাইছে, হয়। খোৱা পানী, এই কুঁৱা চোৱা ব্যৱস্থা কৰি দিছে। হয়। এইটো মানে ইন্সপেকশ্যন বাংলো বুলি কয়, এইটো অহা যোৱা কৰোঁতে মানুহবিলাক থাকিব সুবিধা কৰাই দিছে। হয়, হয়। বহুত উন্নতি কৰিছে ইয়াত আৰু। অ, হয়, হয়। Non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abangke labangke Lokrao lo, labangso Lokrao Tiniali alongsi, labangso neli phikar abangke labang Shiv Mandir lo, lake dak Shiv Mandir Khasi Basti puta pulo, labangso Shiv Mandir ke ladak arat atum aphansi panongsi Arnam Kardom Kardi adim dak local MAC Pradip Rongpi alangli kabor-i ponsi labangso Shiv Mandir kimrang ponlo lapen labangso tovar ke aphrang ke Langbung Langter side sitame non abangke এইটো কিহৰ scheme হৈছে? MLA scheme. MLA SOPD pensi labangso tovar interblocking labangso tovar selam ponlo kadokave pen 1 kilometer. मैं यहाँ के लोकल जो वोटर्स हैं, मैं उन लोगों को जानने की कोशिश करूँगा कि आखिर में यहाँ पे जो लखराव में, लखराव के PS के अंदर में कितना ये सरकार का जो स्कीम होता है, वो कितना तक लागू हुआ है, तो उसके बारे में हम जानते हैं। ठीक, आप बताइए। सर, बात जो गवर्नमेंटल स्कीम्स की बात है सर, हाँ। लगभग 90% स्कीम्स तो यहाँ पे ऑलरेडी लागू है। अच्छा। जैसे कि अरुणोदय हो गया। हाँ। और ये रास्ते के जो छोटे मोटे स्कीम्स है, ये भी काफ़ी हद तक इस बार हुए हैं, जब से अच्छा। कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल में बीजेपी की गवर्नमेंट आई है सर। अच्छा। उसके बाद बहुत ही ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है, स्पेशली हमारे जो लोकल एमएसी अच्छा। प्रदीप रोंगपी सर है, उन्होंने बहुत ही ज़्यादा प्रयास किया है सर यहाँ पे डेवलपमेंट के लिए। हाँ। तो we are very thankful. Non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abangke lake ini si adim nang Sabuda, labangso Sabuda havar si dolo, ladak Sabuda havar along ladak Karbi Anglong border lapen pu Meghalaya border along si dolo, labangso along chor scheme abangke ladak PHE a-scheme si dengponlo lapen ladak local MAC Pradip Rongpi alangli kabor-i pon ladak Sabuda havar arat atum aphan lang chingru chingthi joike joivan aphansi labangso scheme dengponlo, Longchor palang ta palang me bi jon jon non la min pike lason peri kechok pen chenglok penang an bang pharo monit sitame dak lang chingru un. Lasi scheme abangke deng mepiklo labangso along lo, alang labangso pangpensi alanglitum lapusonsi, alanglitum lapusonsi klem ponlo, lapu along chor, longpi longpo lapusonsi nangpabu vorlo.